Cyfarchiadau mawr ar ennill y categori deli a siop arbenigol gorau. Be mae'r Whopper yma'n ei olygu chi? Dwi'n siŵr iawn be yw'n olygu to, ond dwi'n gwybod teimladau sy'n gynnal i'r rôl ni'n hapus iawn. Ti'n mo'n lwcio sy'n gwybod, mae'n braint cael sefyll o flaen y holl gynnychwyr o'r busnes eirydd. A fwy gwybod fod wedi gwneud job rhaid reith am a rhaid wedyn mae'n dimlad neis a dwi'n siŵr y bydd fory pethau ni'n ôl o'r staff. Pawb yn hapus o'r rhywbeth bach ymlaen. A pa fath o hwb di hyn i'r busnes a'r cwmni wrth edrych i'r dyfodol? Achos wedi busnes ifanc a dyna ni ddim o gymdi o'r siop, dyna ni ddysgu lot o'r ffyn ymlaen. Ac mae'n digon da gwybod rhywun sydd efo'r gwybodaeth i ni dwad i'r siop heb ni wybod rhywdro i feirniadu a mae'n rhaid oedd o neu hi yn credu wedi gwneud gwaith eitha yn digon braf. A sut ydych chi'n diddathlu rwan heno? Os oes ydy e, ti'n amod gen i o'n cofio, chos bod i'n nos iau, yn nos sydd ben bora fory yn i'r gogwedd a wrach gawn i ryw ddathliad bach dros y penwthnos a jyst rhannu efo'r staff a dyn ddim awr.